Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy. Berita lemai tu dipunka enggau pengawa nyuk ke 23 surat gazet Tanah 3, bengkah endur di Krian 100 enggau 271 surat palak tanah ba pengerami nyuk ke Gazet Rizab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri KTN enggau Seksyen 18 KTN sehari tu tadi. Pengawatnya dipenyadika Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Ba pengeraminya Kepala Menteri Madah kelimpah reta bukai, tanah megak mesti bisi dokumen tau ke penerang ngambi ke tanahnya enda ulih diambi orang bukai dudi arila. Kalau tidak, inilah apa akan terjadi multi claim, orang claim banyak. Sebab itu kita mesti ada undang-undang. Orang yang claim tanah itu, tanah dia, temudak dia, memang sudah dia punya, maka kita keluarkan surat yang mengatakan tanah itu dipunyai oleh rumah panjang itu. Dan sebelum surat dikeluar, mesti sukat dulu. Sukat mengikut bukti-bukti yang ada, kita sukat. Itu Seksyen 6. Kita sukat, habis sukat dia menjadi community land, NCR. Dulu harinya, Sapiat Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas kebelak datai madaka surat tanahnya diberi engkau ndak berbayar udah tanah disukat ngena Seksyen 6 engkau Seksyen 18. Yang pertama, kawasan yang akan diwarta, telah diwarta bawah Seksyen 6 adalah kawasan Mapar, Babang dan Rimbas meliputi 1723.65 hektar owned by 4 longhouses. Kedua, kawasan Kedap Melupak Awek Seratuk, kawasan 2143.2 untuk 8 buah rumah panjang. Ketiga, Kerangan Rusa Ulu Kerian Seratuk, 901 hektar dipunyai oleh 17 rumah panjang. Berita nangkan ketu, Gabungan Parti Sarawak GPS keri tumbuh Hari Rakyat Empu dekat semampai ngintu serta nyaga hak rakyat di negeri itu. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, maya bak program calon GPS begulai ngau rakyat di Uma Beluvoh Long Panai. Kemari madah GPS ngemeran ke ulah ndak bercipieng bak pengawak megai negeri itu. Harinya ko ia GPS ndak kalak lejuk ngetan ke hak rakyat. Nambah kejaku ia, Datuk Amar Awang Tengah Madah, pengelikun politik di Sarawak berpun ari pemeras perintah. Pegai Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Gawa. Nangkan kenyak Speaker Kunsi Negeri Dun Sarawak kemegak Chairman Mendam Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar. Mayanya madah ke semina GPS ngemeran ke caranya diperintah ti hendak berciping lalu perkaranya patut disukung rakyat. Kelimparinya, Kot Sapiet Speaker Kunsi Negeri Sarawak kemegak calon GPS ba N78 Mulu Datuk Gerawat Gala. Rakyat dia udah mayuh ngasai kemacam bengkah agih belanja hari Perintah Sarawak. Ko ia GPS udah ngayan kediri nak ke Allah nambah ke peratai negeri Ketegal ngira pengelantang penghidup rakyat ditu. Agi nampung batang berita. Bala nembiak di Sitak Betong dilalau ngambil ke nyikap diri enggau pelajar, ulah serta rundiang ke mana ngambil ke ndak tinggal ngasai ke macam bengkah pemansang di dekat ditumbuh ke bak sitaknya. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah singkang keterubahnya atau bendar nempak sidak nyadi orang dagang ke menyana dudi arila. Ko ia enggau pelajar kecukup bala nembiak ditu oleh mujur ba awak pemansang ke ditumbuh ke perintah lalu ukai semina ngemata ajak lebih lagi ba pengawak bertanam bertupik moden alai sitak betung sebagi ari menua bakul pemakai betong mukah. Ia berjaku menyinya maya berjadi ke program pelajar komuniti Sepawah ke diatur Institut Pendidikan Guru IPG Kampus Rajang di Sepawah sehari tu tadi. Nambah kejaku ia, Dato' Amar Douglas Madah, pengawalnya adalah randa ke Saup IPG Kampus Rajang hari sukut ngambil nembiak pelajar ba institutnya. Ko ia atur nampung pelajar ngagai institut nyandang teriet ti ngemuntang ke mayo julu ati bala nembiak ke dekatnya di pengajar. Ketegalnya, ia madah ke diri udah mai perkaranya ngagai ex-Menteri Pelajar Sains Enggau Pansiat Teknologi berunding ke cara nendur ke agi atur tang mengkang ngetan ke pemanah tikas pengawaknya di pengajar. Berita nangkan ketu. Gempuru Antarabangsa Keterubah Berkawal Engkau Pengawak Ngagak Barang Ungkup Pengelantang Penghidup ICDESL 2021 ke diatur Universiti Teknologi Mara UITM mujur di pejalai ke-14 ngagi 15 Disember 2021 bak Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK kemari. Tuju programnya diatur dikena nempa platform ngagai penyerta mantai ke penemu engkau hasil pansiat sidak ke pemadu baru. Kelimparinya, program tu disempulang engkau penemu inovatif serta mutar ke isu ke berkawal. Programnya dipenyadi Menteri Dagang Temuai Seni Gomen Asal Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Berita diteruskan engkau projek ngagak bangunan baru Giat Mara di Limbang di Sadang Tembuk bulan Ogos 2023. Menteri Pemansang Menua Pesisir Malaysia Datuk Seri Mahdzir Khalid Madah, projeknya diungkup ke engkau belanja 10 juta ringgit dengan langgur pemansang Malaysia lumpar ke 11. Maklumat projek Giat Mara Limbang 10 juta dan di 9.5 juta untuk kerja-kerja bangunan. 500,000 untuk bekalan alatan dan perabot, di keluasan tanah 5 ekar dan tempoh pembinaan dijangka siap pada Ogos 2023 kalau dimulai pada awal tahun 2021 lah. 22. Awal 2022 dijangka siap Ogos 2023, maknanya boleh dipindahkan daripada bangunan lama ke sana pada Ogos 2023. Ia berjaku bunyinya bau media udah kenguluk pengerami nasihat tanah Giat Mara Limbang di Limbang kena hari Satu tu tadi. Dulu harinya, Maya berjaku bak muak bala mayuah. Datuk Seri Mahdzir Madah, Giat Maranya digagak dikenaknya dia ke awak ngagai bala nembiak nyungkak ke pengelandia enggau penemu sida. Mara telah mengambil inisiatif dalam awal 90-an ataupun di akhir 80-an. Mara mengambil inisiatif kerana akan ada nanti anak-anak belia, anak-anak muda ini yang tak akan terus dapat laluan pengajian sampai ke universiti kerana terkandas sama ada di SPM-nya ataupun di STPM-nya. Maka sudah tentulah tuan-tuan dan puan-puan, tempat mana anak-anak ini mau pergi. Sebab itu wujudnya seperti Pusat Giat Mara, seperti Institut Kemahiran Mara, kemudian ada lagi Politek Mara dan pelbagai lagi sekolah-sekolah ataupun institusi kemahiran untuk anak-anak belia di kampung, di pinggir bandar dan juga di bandar. Bak pengeraminya bantu bakul barang pemakai menjadi suak ke ngagai 19 penerima program Rumah Rakyat Serantak PPRT. 20 penerima program nambah ke penatai permisi PPP KPLB. Enggau sertifikat tembuk latihan ngagai 50 penyerta program Long Life Learning 3L Pelilih Limbang. Kelimparinya 15 ikut nembiak B40 nerima pemberi kereban belajar Yayasan Pelajaran Mara YPM. Engkau 15 ikut nerima bantu wang engkau bantu bakul pemakai dengan program tanggung pengawal ramak korporat Rural Capital Berhad. Ba program bukai, Datuk Seri Mahdzir madahka projek ngaga jalai Long Luping ke Ba'kelalan ti bekena ke ungkus ke besai deka dipadahka ngagai perintah besai. Bejaku ba program pemesai begulai enggau rakyat ba Balai Raya Kampung Long Sukang empai lama tu tadi, iya madahka opis menteri iya deka mai pekara nya ngagai Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Ke iya dikena nandu langgur pemansang ba Ba'kelalan yang ngarapka pengundi dia anang endak ngundi calon GPS ba Dun Ba'kelalan Sam Laya kena 18 Disember tu. Sam Laya bajaku ia belak ngarap ke rakyat dia ngandal ke ia nyadi pengari sida ia alai ia besemaya enggau naka Allah ngadu ke pemansang ngagai rakyat dia. Sama belak datai maya tu ianya Sapit Menteri Perengka Pengangkut ke Megak Kabang Parlimen Lawas Datuk Henry Sum Agong enggau Duta Khas Menteri Besai ke Republik China ke Megak Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing. Di Miri, pengawa ngundi tumu nyerumba pengawa berpilih besai negeri PRN ke-12 Sarawak ke diatur ba Indu Upis Polis Pelilih Miri kemari di pejalai ke enggau mujur. Menteri Muda Dagang Temuai Seni Ngomin Asal Datuk Sebastian Ting Chiu Yu belak bisi datai medak pengawa sarinya. Thankful lah to our those frontliners here kami full SOP lah ya fuki and the health section, this is I think health section. So we are here lah to see that we all keep our SOP lah kan. That's very important lah. Ia berjaku bunyinya maya di randau media. Mayanya bisi 399 ikut raban polis, bini enggau laki sidak nurun ngundi. Kelimparinya, Datuk Sebastian Ting madah dalam kandang beberapa hari tempoh kimpin tu, GPS dekat cakah lagi berjalan ke kimpin dikena nerang nama tuju enggau program pemansang GPS ngagai rakyat di Dun Piasau. Berita di Kabung calon GPS bak penduduk tu Muhammad Cik Kadir dipedak cakah berjalan ke kimpin alai ia datai bertemu enggau rakyat bak beberapa buah rumah panjai dia kena hari Satu tu tadi. Kimpin Muhammad Cik belak di Sempulang Raban Induk PBB Kabung. Pengawak sida megak dipejalai ke berpelasar ke SOP ke udah ditetap ke Kaunsil Pengelikun Menua MKN. Ba berita dangkan ketu, nadai kalak bercipiang maya berjalai ke pengawak ngagai rakyat hendak ngira bangsa tau ke pengarap, ulah ke dikemeran calon GPS Bak Dun Bukit Bangunan, Datuk Mong Dagang sekumbang ke ianya di pengerari rakyat dia ngelamat tu. Pongka ko ia, ia semampai mendiang ke penemu enggau penanggul genap ikut rakyat dia. Berjaku buat program Kimpian GPS bak Dewan Kampung Melayu Bakong kemari, Datuk Mong Madah, pemansang ke diasa ke rakyat bak Dun Bukit Bangunan ngelamat tu endang patut diberi ngagai sidak ketegal sukung ngagai perintah GPS. Berindik harinya, ia ngarap ke rakyat dia mengkang ngetan ke sukung ngagai GPS, ngambil ke pemansang oleh digagak serta bertandu. Nakak tu dulu edisi khas PRN ke-12 bergulai dengan aku Gabriel Romi ngau bala kru Belitin. Berita ke silik lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkaung buat pertulukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.